Phek laga Deputy Commissioner Razovole Dozo para koise 3rd para 20 November 2021 10 baje para Pfutsero to Phek laga two lane rasta kuntu chainage 50+600 para 51+600 tak te gari nibarabo. Razovole Dozo para koise itu traffic ban kura to two lane rasta phat khotom hobo nimite zaruri ase koi kana janai dise. Public khan ke DC para itu rasta te date fix kuri dia hisab te gari loi kana nabirabi koi kana janaise.